Nā, ko ia tētahi i kapo i te ngākau i te pai o tana tū ki te atamira haka i kō tata ake nei. Ināianei, e kapo ana ia i te ngākau i te pai o tana tū ki te whakaari hou o te pou, e kīia nei ko Kōpū. Nā, he whakaari e whakatairanga ake ana i te wāhinetanga. Ana, ko Ngā Kirikiri Kershaw tāku e kōrero atu nei, ko ia tētahi o ngā manu tīoriori i te whakaari nei i a Kōpū. Ana, ka tīmata nei ki te pou a tēnei taite tonu nei. Anei rā te pūrongo a Micah Ackroyd. Ka whānau mai he whakaari hou. Mai i te kōpū o ēnei wāhine whai pūmanawa. Ngā mahi poi, ngā mahi kanikani, ngā reo waiata, i roto i te reo Māori, i roto i te reo Pākehā anō hoki. Ka huakina ngā kuaha o te whare whakaari o Te Pou a Te Rāpare ki te whakaatu i te whakaari kōpū ki te ao. Ki au nei, ko te kaupapa nei a Kōpū he whakaari miharo kia whakamana ngā wahine Māori. E rua ngā tau ki te whakaoti i te whakaari nei. He whakaari kua kī i te pūkenga, kare ā-roto, me ngā waiata a ēnei manu tīoriori. Mōku ake he āhua orite he he āhua pērā ki te ki ngā mahi kapa haka. Āe, ko Ngā Kirikiri te kaitātaki wahine mō te rōpū Manutaki. E ai ki a ia, he ōritenga, he rerekētanga o ngā atamira e rua. Ko ngā ngā mahi waiata, me tū koe ki mua i te marea o ngā tangata, engari he rerekē pea i te mea i ētahi wā ko koe noiho e tū ana ki ki raro i i ngā rama. Ā, ko tētahi painga anō o te whakaari ki a ia, ko te nui o te katakata i waenga i ngā wāhine. Oh, hianga rawa. He ātaahua katoa ngā wāhine o roto, o waho. Te nuinga o ngā wā e katakata ana mātou, he hātakihi, he ngāwari, he ngā mea katoa. Ka whānau mai te whakaari ki te ao hei te Rāpare. Mike Ackroyd, Te Karere.